Ier ech iech weisen, wéi een den rtl op sengem Receiver programméiert, weisen ech iech meng Satelliteschossel. Hei déi zwee Receiveren fir 19,2 an 23,5 Grad Ost, Astra, eng 80 Zentimeter Schossel. Et si Quattro LNBe mat jeeweils 4 Kabele pro LNB. Un der ganzer Anlag hunn ech nach eng terrestresch Antenn ugeschloss mat engem agebaute Verstäerker. Hei ass de Multiswitch. Uewe riets ass den Trafo fir de Verstäerker vun der terrestrescher Antenn. De Multiswitch ass geduecht fir 6 Fernseher. Ech hunn e scho seit 12 Joer. Fonctionnéiert ganz gutt. Uewen gesitt der puer Kabelen déi net ugeschloss sinn, déi si vum Astra 23,5, well do interesséiert mech jo nëmmen dee Kabel wou de Lëtzebuerger rtl driwwer kënnt. Hei ass de Receiver deen ech am Auchan kaaft hunn, dat ass een TNT Sat Receiver, dat dovu sinn dann d'franséisch Bouqueten déi si fräigeschalt. An well deen net fir de Lëtzebuerger Marché geduecht ass an net fir den däitsche Marché, dofir ass natierlech net den rtl Lëtzebuerg net do virprogramméiert. Dat Ganzt ass e bësse méi komplizéiert. Ech hat e bësse méi laang gebraucht fir dat erauszefannen, wéi dat geet. Dofir hat ech geduecht, da films de et, fir wann s de et nach eng Kéier muss maachen, da kanns de kucken, wéi et geet an an engems kanns de op Youtube publizéieren. Ier ech ufänken, man ech eng Remise à zéro vum Receiver. Nom Neistart spréngt en direkt op den Astra 19,2. Do wëllt en dann direkt déi franséisch Programmer sichen. Fir d'éischt muss een awer nach den DSEC astellen, dee mécht een dann op den LNB 1. Sou, hien huet mer elo awer nëmmen déi franséisch Programmer gesicht. Elo freet e mech nach e Code pin. An hei, wat fir Programmer een däerf kucken. Gëtt dat Ganzt gespäichert. Sou, lo ass de Receiver fäerdeg mat der Installatioun, mee et sinn nëmmen franséisch Chaînen drop. Dat wëll ech jo net. Fir dat da richteg ze maachen, ginn ech lo op Menü an dann op Configurer, Recherche complète. Voilà, an da sichen ech d'Chaînen Alleguer, fir d'éischt mol déi vum Astra 19,2. De Receiver weess lo schonn, datt e den Astra 19,2 op den LNB 1 fënnt. A scho fänkt en un ze sichen, wann ech op Rechercher drécken. Ech loossen dat elo hei e bësse méi séier alles lafen. Sou, elo huet en déi Programmer all gespäichert. Da muss ech nach eng Kéier op Configurer an op Recherche complète goen, fir dann d'Programmer vum Astra 23,5 ze sichen. An dat ass elo e bësse méi komplizéiert fir dat anzeginn, well dee Satellit huet e guer net virgesinn. Dat heescht, dee muss ee komplett nei aginn. Fir d'éischt ginn ech dann, sichen ech mer een anere Satellit eraus, deen e schonn huet. Da gëtt en ëmgenannt. Da gëtt den Transponder. aginn, deen de Receiver soll sichen. Dëse Satellit huet méi Transponderen, mee ech gi lo nëmmen deen Transponder an, deen déi Lëtzebuerger Programmer sent. D'Frequenz stellen ech do op 12, 168. D'Symbolrate, déi maan ech op 27500 an d'Polaritéit, déi muss ech op vertikal stellen. Lo muss ech d'Antenna konfiguréieren, dofir drécken ech op der Fernbedienung Favoriten, well lo muss ech selbstverständlech deen dote Satellit op den LNB2 zouweisen. Dofir ginn ech hei bei DSEC muss ech LNB2 aginn. Dann nach eng Kéier ok an Rechercher drécken an scho fänkt en un d'Programmer ze sichen. Voilà, elo hunn ech mäin Lëtzebuerger hei an d'Chamber TV net ze vergiessen. Wat ech net hunn, dat ass deen zweete Lëtzebuerger, mee dee kréien ech iwwert meng terrestresch Antenn. Wann ech dee wëll kucken, hunn ech awer den Nodeel, datt ech ëmmer muss um Fernseh ëmschalten tëschent Satellit an terrestresch. Fir meng Programmer ze sortéieren, muss ech verdéischt meng Favorite benennen. Dës 1300 Programmer, dat gëtt méi schwiereg fir déi ze deplacéieren, dat gëtt bësse vill Aarbecht. Dofir maan ech verdéischt eng Lëscht mat de Favoriten an da ginn déi hanneno sortéiert, da geet dat vill méi séier. Ech hoffen mäi Video hei war hëllefräich. Vergiesst net ze abonnéieren. Voilà, bis déi nächst Kéier. Äddi!